បាទសូមជម្រាបសួរប្រិមិត្តវារីជាទីមេត្រីបាទសម្ភារនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងផ្ដោតសំខាន់ទៅលើជំហររបស់អតីតតំណាងរាជគណៈបកប្រឆាំងក្នុងការធ្វើមាតុភូមិនិវត្តន៍នៅមុនតុលាការបើកការជំនុំជម្រះទ្រង់ទ្រាយធំបន្តទៀតនៅក្នុងខែកញ្ញាខាងមុខនេះហើយភ្ញៀវនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺលោកមែនសថាវរិនលោកគឺជាអតីតតំណាងរាជគណៈបកប្រឆាំងដែលត្រូវបានតុលាការរំលាយ ហើយយើងខ្ញុំក៏បានភ្ជាប់លោកមែនសថាវរិនតាមរយៈស្កាយពីចម្ងាយនៅពេលនេះលោកកំពុងស្ថិតនៅប្រទេសបារាំងជម្រាបសួរបាទលោកមែនសថាវរិនបាទបាទជម្រាបសួរបាទលោកនីរតបាទសួរគុណណាស់ដែលលោកបានជម្រាបហើយតុលាការបានចេញនីការនឹងមកដល់ពេលនេះចំនួន34នាក់ថ្មីទៀតដែលនឹងត្រូវចូលខ្លួនបំភ្លឺរួមកំណត់ក្បត់ជាតិតើចំហគណៈបកដែលជាមន្ត្រីអតីតគណៈបកស្គ្រូជាតិ នឹងត្រូវធ្វើបែបណានឹងត្រូវសម្រេចចិត្តបែបណាសម្រាប់ការធ្វើមិត្តភូមិនិវត្តន៍នេះបាទបាទពួកយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នានឹងត្រៀមលក្ខណៈទៅជានិច្ចដែលតាមសារក្រមនៃការកោះអញ្ជើញពួកយើងនឹងត្រូវទៅទៅទាំងអស់គ្នាត្រៀមជានិច្ចដូចប៉ុន្តែមិនមែនមកពីកំហុសរបស់យើងទេពួកយើងទេចង់ទៅតតាំងជាមួយជាមួយតុលាការដែលចាប់ប្រកាន់យើងទៅជន់ក្បត់ជាតិ จากบาดเจ็บยิ่งจังเสร็จมาบรรทายยิ่งจังนั่งเปียถ้าถ้าขนมวิจารณ์ครั้งมันจนขบาดเจ็บถ้าขบาดเจ็บนั่งยืนมีในทำไมขบาดเจ็บนั่งอยู่อันยุลจึงส่งยิ่งจังเท่าไอ้ในบ่ทำการเดียวเพราะยิ่งถ้าจนขบาดเจ็บนั่นถ้าแต่พวกคือคำอ่านนี่อดได้กัดได้กัดตึกได้อะไรไปได้ไอ้บ่เต้ให้ยิ่งอดได้บำเพ็ญที่ชื่อไรพนมเปรย์บังบัวสมบัติไอ้เต้ให้ยิ่งอดได้พลันได้เรียเต้ យកអដែលចាប់មនុស្សដាក់គុកឬវាយដំច្រាំជាណាទេយកអដែលសម្លាប់មនុស្សទេអដែលចូលរួមជាមួយក្រុមខ្មែរខំប៉ុលពតអីទេហើយយើងអដែលធ្វើរដ្ឋហានក្នុងខុសច្បាប់ទេយកអដែលធ្វើយើងអដែលលក់ទ្រព្យសម្បត្តិរដ្ឋទេអដែលវាយវាយប្រហារព្រះសង្ឃឬសម្លាប់ណាទេហើយអដែលមានលក់គ្រឿងញៀនអីទេតើតើពាក្យថាក្បត់ជាតិមានន័យថាម្ដេចបើសិនជាបុគ្គលម្នាក់ มันได้บางเป็นทางเพราะให้เจ้าตัวยังบาดเจ็บให้ปะเลยนี่ยื่นในต่อตัวเลยยื่นในต่อตัวเพื่อต่อตัวช่วยตุลาการเอาดำไปเจ้าเก๋ให้เอาไปต่อตัวที่เจ๊คนี้ขโมยคนี้หนึ่งสามนาคาอีกเจ๊คนี้บ้านพันให้จำจำไม่กายไงที่ผมเปิดใครไปกราบปีบอลอัมบุญเพื่อนหนึ่งหลุดเพียงสามสิบอันเตยตามแอร์ไทยไทยเอเวเตอร์เนื้อตามแอร์พอนั่นคือแบบนั้นแค่เอาเกิดมันเอาเตยที่ให้แบบเนี้ยเนี้ยอันเนี้ยอันเป็นจับเลยเก๋เนี้ยเกตุสับเตย สงไทยบางเงียบท่าข้างเราท่าบาดท้ายอ่อยเตยตีนั่งตีมวยให้ลึกตีปีจึงจ้องจำได้ท่าเกะผ่าจีควัดแต่ลูกเพียงเรตีสามสี่ได้จะลึกตีปีในไทยตีมวยใครมากราชนาปีปอนมาเผยเข้มเติมเอาเตียดในตามแอร์ไทยเอาเตียดตีสมบัติเธอทำนะให้ไทยสมบัติเกะลูกเอาทำนะจังนะใช่ไหมจะไม่แม่ชงอ่ะดับไปเข้มเติมแล้วเอวันเกะ คือโยเตอร์ให้ให้คือทั้งให้เอาให้ดาวจะเป็นนิสสัตว์เจนบทบาทจะคือชงเอาเตี้ยนี่อัดยุลอัดเจนบทบาทบางคนยอมเบียนอ่ะอากาศไทยไอ้ตำเทยยอมปรับชิจเจ้าหลังไงแบบแต่เป็นได้บางคือจะตรงเตยสกไทยจะให้บางคือแผ่วิ่งทั้งอัดบานเต้โดยสาขยมนั้นมีชั่วเอ๋นงจมุ่ยสองสี่ยิ่งชงเอาไปได้ในสภาพแต่มีสองสี่แต่มีชั่วผู้ยอมได้บ่บ่บ่บ่ให้แต่เคยมาเทียดให้ลึกติดใบ ไงที่ตับผมมวยไข่มาหน้าชั้นปีปอนปีมวยชมยมชี้ตามแอร์สังกปูบ่าบ่าจะเจอตามแอร์สังกปูแต่เป็นนี่อังกปูบานเตี้ยได้โดยลูกไซมูสหัวกัดจีนเลยตามเดินตามบริกเลยคือเนี่ยแต่เป็นนี่มาเก็บเพียร์ท่าเนี่ยไอไอเตอร์สังกปูบ้านเป็นท้ายเตอร์ดาวทำสังกปูเตี้ยเป็นไตรเนย ดับบุญไงกี่ตุกกี่ตุกไปแหละโควิดก็เองนะบ่าดับเคยมั้งข้ามมาเก็บเพียร์ทองทำเติมปันทำสังกปูเป็นเติมสกมาอัลบานเต้โดยเชื่อกับภาพเกี่ยวกับทางบ้านเก็บบัตรอะไรต่างๆบ่าจิปุ่มไปในตัวเป็นตาไอ้ยังไม่เต้อมาตามการเรียบร้อยบอกลูกมินิธาการชี้ยิมโจมกับการไปเชื่อนึงจะรันเลือกจะรันซาได้เป็นตาเหมือนบานสำหรับได้ซาจึงยุดห้องเหมือนเห็นดักกรมอัตตะสมัยจิตเพียทั้งอ่อนหนึ่งเมา ตาเล็กนี่ลูกบ้านจืนตะเตะตรงจืนยืนห้องซาจะทำไมเตี้ยตีบ้าคือยังยังบางยังเติมมันตัวตึมนั่งเรื่องแต่เป็นไงดอกบัวตึมนั่งเติมนั่งเป็นไงมาเพย์นึงตีจังยืนตะเตะตรงบ้ายืนตะเตะเติมลองเตี้ยจีเซ่ขยมตัวขยมหนึ่งเติมเติม
tại trong trường hoàn một tiết hai tuổi tết cầm ở khát phê dương ở trong tinh dầu bột ấy hai kiện toàn song của nhóm ấy tăng tiết dương tục sân cái hai trăm ở dương tây một đoạn tiết chứ ở dương nhóm nhóm đường nơi xuống đoạn tiết của dương tây xuống lại hàng amazon nơi thái lan nơi paris bà đồng bạn dương xuống tết nhóm ai tới bàn ấy bàn ở với dương tây xuống nữa rồi còn dương sự không thà phương miền ra thà bà miền thay phần tai thay miền là bà ngoại thay thay phần tai dùng chưa chết tháp lục sư văn nâng quạt đời chỉ mùi lục phải dùng tờ đáy nâng bạn tờ đáy là bà sợ bà mê dầu thiêu được nên nâng phần tai nhưng chặt trái nhưng rịp trong phần tai nhưng sầm khăn phát bên đường nâng tê sầm khăn phát đường là thà bà lục hấn sen thà lục sen chỉ xe tổ là ca hiền tê hiền bạc chấm họ phụ dương tờ bạc phụ dương tờ tờ bạc chấm họ tờ số mai tờ thay mày mày cái nói cờ tờ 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 dồn họ mình hiền đặc tê chúng xung ỏi lục hun sai nưng gọt prap tula ka ỏi tula ka chênh mọ chênh hâm tha trâu ỏi nẹ miên chua tụng mãn lên tới mà bạt tam ca pứt lục sok ỏi san ban bệ nơ pi mơ sal mình hay tha ca pứt tâu mà tam lục đăng lục bệ tha mà tam lục đăng cứ rất thập bán để chỉ mình toàn miền tranh cua ca na tham mây tê ẩm pi rừng bẩm ram cua ca để tranh bẩm ram vẽ pon đường ca mình ở tập lập ở với những ca bị bệnh ca buồn vì ca pi pon đập bẩm buồn này nọ ta chấm pua ca lược làm bài này mới tới chấm pua lục lục miền sông không tha ai từng vươn một cam bị chia đôi bẩm non bán thế bạn ba lục sộp ổ sáng các bạn gì chứ bù lục sáng đôi lục quật sợ nhưng mình tha sạch xe chứ còn đây sạch xe còn thơ tam đồng chia bỏ kia thì còn bàn này dễ bàn là bàn sạch xe chứ không ai khang rồi tha bán nâng quật ăn nhạc là bùi dương tư ở bùi dương tư dương tư tỏa khỉa lưng mình bạn gì chứ đấy thì ai tha lục ổn sáng nâng quật lực bỏng ram nữ khang chương dương hoa tỏa tới chẳng hay tùm nẹ tùm đông mùi thai ai dương tập thơ tam được thái hay đừng đối lục bồ thiên giới thì xong xì có miền xa hai thà càng ở từng bây dân vật chúng tới điên những tờ gà bà chẳng là lấy nước quật khai đoàn na tiết ở đây nè lấy ba chân nào không được cắt phụ quật trên này hời mà pon phổ môi rồi hậu sập pi hà sập pi không được cắt khang cái nạp bạc số lượng tiết mang tập pi và buồn thì tạm ca việc ra được bỏ cái nạp bạc gì chuốt cứ bị bỏ sang sang pi pon phải bấy cứ cái nạp bạc lượng tiết nạp chia tập tay mang ta mà pay chiên được sang sập thì hai ba chân nào sang pi pon phải buồn cầm bức xa khai đi tận đi hay nâng phần dập hết cứ ban đà phẩm buôn như thế chắc quạt xe thằng ai khai chạy ta pi pon phải bay được khai ấy ai cái nạp bạc sụp chiết ai thằng nuông hay ai lục thiên sẽ đi sầm chi nâng bụi dương lập mình tới hai điểm trong cả ba chân nào tới là này phần tay khai ấy dành nhầm nhầm vô là cho mình xong xong ai bóng buôn được dùng chiết mà thà ta lục hồn sang gọi khai ấy đối với vậy thì dương đấng cứ tha tha bị bao cho khơi tha còn mà tây tạng sao mai chắc phía cái đây cái nắp bạn scroll chiết cái đây những cái thà trong cái đồ rồng lông rất thà bị bào nên cứ chỉ cả anh rồi bỏ mình tây rất thà bị bào ta hai phần lưng mưa tàu vì xong rồng một rất ná đi lục thà mình miên lui mình miên thôi bật tức đây mình ban thôi bật ra bật ấy chẳng ta chẳng mấy đấy chẳng này chẳng bà tất cả mọi người ở trong một rung vừa dương ở tiêm trong một lung là thà ba dương lung dương mệt vẻ riêng biệt mệt hai thà cái nắp bạn dương chi cung bị chê mà bên sự trời cái niệm á nông ở trời phù bát mình thà phải chia thập tay trời phù bát dương miên vô hà sa hành dương đi vô nhâm dương tầm láng riết cho mình chê ban chê bò cho mình chê gan gặp lương phong lục thiên sao thiên ai dương mình chê gan gặp lương phong hai dương vô hà sa đừng dương dễ mình để mình lung lung rồi thà ba bảy bảy được vọt phô ấy nữa anh nói đời xa cả tôi chọn bà quát tê cả tôi chọn bà quát tê hay hai hai bạn hai hai trong rồi lung rồi thay ba nâng ta trong ảnh vô sa quạt cầm riem có thay bộ nhom của chia đến nâng phần tay mà men men tên quạt gì thay cái quạt đi quạt này quạt quạt khai gà hai khuyên hai khang quạt như đang ngày khang cái nạp bạc chỉ chuẩn khuyên là na hiền chênh pi cái nạp bạc chỉ chuẩn đi từng ở đại dương miền nè từng nông kia khang nè nè ông nhà mê thiên thông thông hay nạp bạc chỉ chuẩn chớ na đại kỳ quạt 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 từng ở nó quạt ban đi ban ha ban dây thà quật trong trên quật ở nếp bẩn tái bên này na cái nắp chỉ chuôn cái na cái đá bờ thiên thiên chạy trên những ảnh xa thằng ác kia vô đạn không được ông đại do ông phê ông phê phủ đuôi dây lúc ông nhận tiến hai bên này na mình nhận chạy trên thì là bạn đó cứ thì ở từ chuôn từ là cả trong nhận nhận ắt thì ở hiện tiền ông nhận nhận cái đăng đăng thà thưa cọ chớ na hai thưa na cái nhận nhận tẹt tông là hột chứ mình thà
vì nè hiền thì hay hàng chia bờ rác hiện nay bởi đó quạt sừng kềm hai nhà lấy ní bờ riêng sừng kềm tiệt đó thì quạt to cho hai nè niên sừng kềm tên nè nát nè thưa sừng kềm vô cái nạp bạc sừng khô chiết nè bây giờ thấy miền cầm phơi miền toạ miền ấy nà miền cái nạp bạc về chôn miền cầm phơi toạ chứ việc ăn dồi chẳng quạt này tại tại sai sập năm hai quạt càng lại sai sao cần miền ở biển đường ai biển ở biển gì tệ bà trong trong miền sông nuo mối tiệt ở pi đường không chỉ lọc bên này cả đồng đi cái nạp bạc sừng khô chiết trong cái năm pi bọt đồng pi ta mà đào bên này cái nắp bạn tiếng pi nâng miền ban chỉ che cho cha cao phao ca đầm bay rồi đầm nó sai chỉ lẽ cái nắp ai cái chôn nam mui đấy tí bạn miền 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 thâm nẹt thâm nồng miền thâm nẹt nồng khang khang quán nẹt nẹt nồng mà chuột dễ chống trẻ chuột mà chuột hai mà đào hàng tiếc quật quật lương tài riêng to luôn bỏ quật để bỏ quật để thà phe gì quật đừng quân trai quật thôi giờ lên đầm bay và giọt bình prom sơn thần nếp bu quật chào thà lục sơ bờ thiên sầm si xong ai lục thiên thử xăm xí thử lịch khét. Thử lịch khét mùi thà bán cho thà bà buồn gọt dù ở đây dùn bà con dùn con ấy nắp bây lục thiên xăm xí gọt thì gọt phép thà ai xong ai miên chỉ phó tàng ấy mau chỉ viết ô anh tích mau gọt bật tay bởi đây thà bà gọt dây chẳng có xong ai chạy sài miên miên ca miên tầm nẹ tầm nâu miên tầm nẹ tầm nâu bộ châm nâng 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 chẳng ai lụp thiên dây xì xầm xì thơ lý khách ấy đầm bây sọc xài ở cái đăng thác quạt bán quạt mình đai bàn dây mà đông nào xong. Ở quân ở xa bê vi lìa dưỡng ở hai khi bà sống ở quân trâm tập phần này chúng bố ca dùm này bê vi lìa bắt đó bọt xung phía rồi bỏ lúc hay sống ở quân ở lúc nào niếng này cứ bùng tốt xa nà kạp xài tòa rồi bỏ bỏ rồi miền vi đi nó bê nịch chúng bà sống chụp điếp lìa lúc bà ở quân trâm mà ở quân trâm lúc mà điếp.